9. aprill, õues on 5 kraadi sooja, vahepeal sajab vihma. Kohe näha, et Eestis on täies hoos jalgpallihooaeg. Mis ei meelgi üle, kui tulla siia FC Flora jalgpallikompleksi ja panna proovile 3 FC Flora väravavahti. Meie ülesanne tänases eksperimendis on järgmine. Me lööme 15 penaltit, iga üks 5 Flora 3 väravavahile ja meie soovime sisse saada 15 vähemalt 8, ehk siis üle poole. Samas vastased on juba reklaaminud välja, et nende eesmärk on tõrjuda kõik meie löögid. Flora esiväravavaht Mihkel Aksalu ja aeg on anda aru. Teie eesmärk oli 15-0, meie eesmärk 15-8, nii et tundub, et esmakordselt saate ajaloos oleme väikese võidu saanud. Noh, see on ju vesi veskile. Suurepärane. Ma ei oskagi midagi öelda. Ja et rohkem midagi. Räägi palun natukene, kui erinev oli tõrjuda meiesuguste, ütleme siis, patserite löök võrreldes näiteks Martin Reimi omaga. No erinevus ongi selles, et ütleme, suurtas mängudes ja tähtsates mängudes on lööjal tavaliselt, ta valib kas parema või vasaka nurga, aga tänase löögivõistu sees võib tulla neid lööke igasuguseid, et keegi hakkab proovima ilu ära ristnurka lüüa või väravahti ära petta lööb keskele, et neid võimalusi tuleb aina rohkem ja väravaht hakkab samamoodi selle peale mõtlema, aga suures mängus sa lihtsalt valid nurga, hüppad sinna, kas saad kätte või saa. See paistab. No noortel meestel kõik kolm tulete noored mehed närve ei pidanud vist vastu ikka. Noh, ei... Jah, jah. Peame ausalt tunnistama kaotust, et kaotus oli kive. See on magus tõdemus. Jah, me oled rahul sellega. Jah. Aitäh teile. No nii, Peep. 4 väravat, 4 pennalt neid sisse, lõpuks tõrjusid ka nende. Mul hakkas Mihkel Aksust natuke kahju isegi, aga ma usun, et see kogemus isegi äkki aitas teda
kunagi saame rääkida, et me oleme nagu, ütleme, väikse õppetunni annud. No ma loodan, et ikka peatreener andis neile ka, ütleme, väikse vitsutuse selle eest, et nad ikkagi nii atjudeks osutusid. Ja no muidugi minu hiilgav tõrje seal lõpus, ma võiksin ilmselt järgmises mängus seista ise Flora väravas. No vaatajatele teadmiseks nii palju, et Pasi Raudiainen, Flora treener, ongi juba meile kutse kätte annud laupäeval otse mängule, ilma treeningute. No, see viitab ainult meie headusele. Ja Peep, kus sa siis mängima hakkad, väravas või ründes või? No, ma olen nii, et ma pool mängu mängin niimoodi lõhkuvad keskkaitset ja siis kui värav väsin, siis teise poole mängu olen väravas, et hoian ühtse puuri puhtana.